Boykot mitiyinden stabillikke, Balkanlarnıñ eñ ufaq memleketiniñ büyük iqdamı. Böyle sözlernen Çernogoriya ve dünya siyasetçileri memleketniñ NATO azalığını izaatlay. İyünniñ beşinde Çernogoriya baş naziri Duşko Markoviç Amerika Qoşma Ştatlarına kelip, Alyansqa qoşuluv aqqındaki vesiqanı emanetke berecek. Çünki aynı Amerika Senatı NATO tesis añlaşmasınıñ emanetçisi ola. Markoviçten ğayrı tedbirde teşkilâtnıñ baş kâtibi Yens Stoltenberg ve Amerika Qoşma Ştatlarınıñ devlet kâtibiniñ muavini Tom Şennon iştirak etecekler. Böylece Çernogoriya Şimaliy Atlantik alyansınıñ resmiy aza memleketi olacaq. Çernogoriyanıñ NATO azalığına yolu on yıl devam etti. 2008 senesi memleket teşkilâtnen faal sürette munasebet qurmağa başlay ve 2015 senesi Çernogoriyanı resmiy sürette Alyansqa qoşulmağa çağıralar. Bütün aza memleketlerden razılıqnı qararnen eki yıl beklemege kerek oldı. 2017 senesi aprelniñ 28-inde memleket parlamenti NATOğa qoşuluv aqqındaki añlaşmanı amelge keçirdi. Avropanıñ barışıq, stabillik ve iqtisadiy abadanlıq dünyasına çevirecek esas yönelişlerdir. 2006 senesi qadar Çernogoriya Rusiyeniñ adetiy ittifaqdaşı olğan Sırbistan ile konfederativ birlikte buluna edi. Ve, tabiy ki, NATOğa qoşulmasından soñ Çernogoriya akimiyeti Balkanlarnı öz tesir saası dep tanığan Kremlniñ qarşılığına rastkele. Memlekette Rusiye tarafdarları narazılıq mitinglerini teşkil etmege başlay. Oktâbrde ise akimiyet ükümet avdarmasını meydanğa ketirmek ıntıluvını toqtata. İşbu ıntıluvında Podgoritsa Moskvanı qabaatlay. Bundan soñ Kreml areket tarzını deñiştire. Rusiye Tış işler nazirliginiñ resmiy temsilcileri Çernogoriya vatandaşlarını iqtisadiy problemler ve Rusiye turistleriniñ sayısı azlaşacağınen qorqutmağa başlay. NATOğa qoşuluvnıñ aqibeti budır, sanki. Faqat Çernogoriyağa millionlarca yevro miqdarında yatırımlarnı qoşqan Rusiye maliyecileriniñ fikri başqadır. Uzun müddet istiqbalinde neticesi müsbettir. Rusiye Çernogoriyanıñ NATO azalığına menfiy davransa ve teşviqatı bu negizde qurulsa bile. Qısqa müddet istiqbalinde ise nasıldır bir menfiy effekti de ola bile. Belki de, memleketke Rusiye vatandaşlarınıñ biraz azca kelmesi mümkün olur, amma, menimce, bir qaç ay ya da yarım yıldan ziyade olmaz. İqtisadiy ceetinden Çernogoriya yutar ve siyasiy ceetten de uzun müddet istiqbalinde elverişlidir, çünki alyans azalığı stabillikni yarata. Yatırımcılar, normal insanlar içün müimi ne? Muvafıq ortalıq ve stabillik. Avropa Birligi Balkanlardaki vaziyetni diqqatnen nezaret ete. Em de Balkanlarnıñ bir qaç memleketi, Çernogoriya da şu cümleden, bu teşkilât azalığına resmiy namzet ola. Avropa memurlarınıñ fikirine köre, integratsiyanı arttırmaq kerek, çünki tek birleşken Avropa stabillikniñ kefali ola bile. Ğarbiy Balkanlarnıñ altı memleketi içün Avropa Birligindeki azalıq, umumiy maqsattır. Çünki kirüv ketişatı ve ileride Avropa Birligindeki azalıq uzun müddet istiqbalinde region vaziyetini stabilleştirmek içün eñ iyi fırsattır. Böyleliknen Balkanlarnıñ Şimaliy Atlantik ve Avropa strukturlarına integratsiyası dek arta. İyülniñ yedisinde NATO ştab dairesi yanında Çernogoriyanıñ bayrağı köterilecek. 1944 senesi teşkilâtlarnıñ meydanğa ketirilmesinden soñ Alyansqa qoşulğan 29-ncı memleket ve Hırvatistan ve Albaniya ile bir sırada NATOnıñ üçünci Balkan aza memleketi olacaq.